Azul fell-awen merra, wid i ɣ-isellen, i ɣ-ittwalin. Donc, ass-agi neɛreḍ sin watmaten, Ṣalaḥ, d apastur si Tizi Uzzu, gma-tneɣ Muḥend Ameẓyan daɣen si Iɣẓer Ameqqran. Donc, ass-agi ad neɛreḍ amek ara nehder ɣef isteqsiyen yettawḍen sɣur watmaten anda ma llan, swa s usaweḍ, tilifun, ssawlen i wakken ad as-nefk tiririt i usteqsi-nsen. Tella yiwet weltma-tneɣ i d-iseqsan, est-ce que d leḥlal neɣ xaṭi ad d-tefk idammen? Idammen, ad d-tekkes idammen i wakken i umuḍan, umuḍin, i wakken ad iḥlu. Donc, mi steqsaɣ ayɣer i testeqsa akka-yi, tenna-k d apastur ɣur-neɣ i d-yennan d leḥram yiwen ad ikkes idammen, ad t-ifk i wayeḍ, neɣ ad yesɛu sɣur wayeḍ. Acu ara d-tinim ɣef annect-agi? Première impression kan akka d lewhayem, lewhayem déjà, amek i nezmer nessewṣel, ad ndisidi, ad neddem leqrar kan akka, ad nḥellel neɣ ad nḥeṛṛem lḥaǧa, nebla ma yella lameṛ-agi iban deg wawal n Sidi Ṛebbi. Yefka walbeɛḍ idammen-is, ar ɣur-i nekkini d lxir ara xedmeɣ, c'est sauver une vie, ad selkeɣ yiwet tudert, neɣ ad ttwaselkeɣ, parce que qebleɣ nekkini idammen, afin ad nuɣal ar wayen i yexdem Lmasiḥ, aya d leḥram fell-as, imi yefka tudert-is fell-aneɣ, aql-ak wawal n Sidi Ṛebbi, yefka idammen-is ɣef lǧalt-nneɣ nekkni. Dagi kan déjà une approche, kan yettuqenneɛ belli ulac. Mais nekki d acu d aɣilif-inu, ẓer ma la Muḥ, gma Muḥ, ad yeddu yid-i, ma ak-d-ini weltma-tneɣ, mačči d sneqseɣ di leqdic n watmaten neɣ tiyessetmatin, ma ak-ini yiwen d apastur, ma ak-ini yiwen yenna-d nnbi. Icebbeɛ Rebbi, ẓer ɣur-wen lǧiha-nwen, a Muḥ, amek tettidirem akka, est-ce que keččini akka d apastur, est-ce que ayen i sen-tenniḍ i watmaten d tiyessetmatin, yenna-d Muḥend, dɣa d ayen? Xaṭi, yeɛni, yiwen deg-neɣ ur yesɛi lḥeqq ad yeṭṭef leqsed ɣef wayagi. Kan nuɣal ar Actes des Apôtres, asmi akken Ar leqdic n Ṛṛusul. Lecɣal n Ṛṛusul, leqdic n Ṛṛusul. Asmi i slan d akken kkren-d kra n tmezgidiwin, ulac gar-asen wid yellan d wat Isṛayil, yeffeɣ-iten leɛqel, nnan-as amek akkagi, kumasin leqdic iman-nsen, ilaq ad nruḥ ad nwali acu i xeddmen, ilaq ad nẓer acu i xeddmen. Dɣa kkren-d widak i diriji Ṛṛuḥ n Ṛebbi gar-asen, nnan-asen, mačči d lḥeqq fell-aneɣ ad sen-nesbib taɛkumt n ccariɛa, meɛna ad sen-nweṣṣi kan ɣef kra n leḥwayeǧ, ad tixren i zzna, ad tixren i lmakla n wayen tufin, ad tixren tissit idammen. Mi ur d-ddren ara, ur ttelḥaqen ara idammen-nsen. Yernu ttwaliɣ annect-agi deg wayen mi nexdem akka des recherches, tella yiwet n terbaɛt i yeqqaren iman-is d imasiḥiyen, ma qqaren Inigan n Yahwa neɣ les Témoins de Jéhovah. D nutni i yettabaɛen ixemmim-agi. Bnan ṛṛay-agi-nsen ɣef Lévitique, Lawiyin 17, anda i d-yenna wawal n Ṛebbi d akken tudert neɣ ṛṛuḥ deg umdan neɣ tudert deg umdan tella deg idammen. Tarwiḥt tella deg idammen. Ɣef wayagi qqaren-ak ihi ur nezmir ara ad nefk tarwiḥt-nneɣ, ad tt-neg deg tarwiḥt deg wayeḍ, neɣ, mais annect-agi ur yesɛi ara un fondement akka biblique, ki ttwaliɣ. Donc, gma Mustafa, justement, ma kad Lawiyin akka teɣriḍ ciṭuḥ xir-nneɣ, parce que des fois, quand même, di lakul akka théologie, quand même, l'exégèse aki, l'interprétation, amek i zemreɣ ad sfehmeɣ awal-aki? Ass-ayi, nekki d acu bɣiɣ ad iniɣ, nelḥeq yiwen lawan anda la génétique, ayen iwumi nsemma la génétique, tezmer ad d-tefk vraiment ttawil s wamek ara nefhem wacu-t idammen, wacu-t l'ADN, wacu-t, u neẓra, nekcem di lɛalem ajdid, anda ayen merra yettwabnan ɣef les idées akka-yi farfelues, Mais c'est un problème, a gma Mustafa, ad k-d-iniɣ pourquoi. Déjà, d-iniḍ akka, la génétique, déjà, la génétique neɣ la science, llan kra, d ayen musleɣ nekkini, d ayen nettidir akka di kra n teswiɛin, ma s-wṣlen akini ddwa d leḥram. Tura, anwa k-iban atan idammen, pourtant, c'est, Lmasiḥ iṣubb-d i wakken ad isellek tirwiḥin-nneɣ, yefka tudert-is, on est d'accord, yefka idammen-is. Amek nekkini ass-a i yellan d amasiḥi, amek ur qebbleɣ ara, c'est un geste qbel, humain, c'est Llan aṭas les obscurantistes, ma nezmer ad sen-nsemmi akka-yi, parce que déjà di lweqt n Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa isellek yiwen umdan deg ass usteɛfu. Yesɛa yiwen ufus akka-yi yeqqur. Yeqqur. Irra-yas tudert. Donc, nnan-as, amek akka, deg ass usteɛfu, kečč i txedmeḍ, am akken, d acu i sen-yenna? Am akken Ṛebbi ur ixeddem ara akk deg wass n ssebt. Voilà. Donc, moi, je pense qu'il faut quand même être, ilaq ad nessexmem cwiya allaɣ-nneɣ, yerna, Lameɛna asexdem n wallaɣ, yezmer ḥala kinin d allaɣ-ik, d allaɣ-ik, awal n Ṛebbi d awal n Ṛebbi, ur ten-ttbeddil ara, mačči d allaɣ-iw ay ibeddlen, mačči d lefhama-inu ara yesbeddlen. Ma d-uɣaleɣ tura ar tseddart-agi, f ideg ay t-bnan les Témoins de Jéhovah, tukci-agi n idammen. Akinin yenna-d belli daxel idammen d tudert i yellan. Tenna-d la science, neɣ ur d-tenni ara, yenna-d Ṛebbi akka, donc akka ad amneɣ Ṛebbi, ur ttamneɣ ara la science. Non, le légalisme, c'est-à-dire win yettabaɛen ccariɛa kan, d wid yesseḥbsen imdanen ɣer ṛṛeḥma. Nekki d acu ara d-iniɣ, ṛṛeḥma d tin i yezwaren di kullec. Ma tḥemmleḍ, ama d lɣir-ik, ama d yiwen si twacult-ik neɣ ḥaǧa, i wakken ad s-txedmeḍ lxir, annect-nni yeswa akter ma yella txedmeḍ lweɛda, wissen d acu, neɣ ad tebɛeḍ lqanun akken yella, bla ma ad yili lfayda i win yeḥwaǧen. Win yellan ɣer tama-inek. Ɣer tama-inek. Mačči d annect-nni kan. Donc, weltma-tneɣ ay d-iseqsan f annect-ayi, tessiwel waqila leǧwayeh n Tegzirt, tmurt n Leqbayel. Donc, déjà, tezmer ad twali mačči d ayen yelhan ad teqqim ur tettɛawan ara win yeḥwaǧen idammen. Mais bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ kan, iwar twar la, amek ad d-iniɣ tura, amek yiwen amdan, d-uɣaleɣ, yezmer ḥal d tukci n idammen, neɣ fiḥel ma nenna-d les dons d'organes, c'est-à-dire, par exemple, yiwen yeḥwaǧ tigẓelt, ihi donc, par exemple, tayemmat meskint taḥnint, ad s-yini ṭṭbib, ḥaca kemmini i izemren a tayemmat ad tsellkeḍ mmi-m. Ad s-tefkeḍ tigẓelt, donc ḥram fell-as ad tesmud tigẓelt, ḥram ɣef mmi-s ad yeqbel tigẓelt n yemma-s, icebba Rebbi, il faut le dénoncer vraiment, surtout ad yili avec courage, je dirais, mačči d lcourage i ixuṣṣen, mais en même temps avec, Win yessnen ad ixdem lxir, ur t-ixeddem ara, d ddnub i ixeddem. Annect-nni d Sidna Ɛisa i t-id-yennan daɣen. Surtout, almi la science, ki d-tenniḍ, au contraire, tettencouragi ad ilin les dons, yaki, tukciwin akka, ama d idammen, ama d lemfaṣel. Nezmer, justement, ad d-nini f wid yesɛan kra lehlak daɣen, aṭas i d-iqqaren axaṭer d amednub i yella, neɣ balak d imawlan-is i d imednuben, neɣ yesɛa kra laṭar akkayi ɣef ddnub, donc, am akken d uɛussu i t-itabaɛen, lehlak-nni. D acu tzemrem ad d-tinim i wid yettxemmimen akka? Je pense, ixemmimen-agi llan même deg lweqt n Lmasiḥ, asmi inelmaden-is walan yiwen d aderɣal, nnan-as, amek yeɛni d ddnub i yexdem neɣ d ddnub i xedmen imawlan-is imi i yedderɣel akkagi? C'est-à-dire, imdanen dima ccɣel ḥettben toujours tella la colère de Dieu ɣef yimdanen, dima kra n wayen yellan diri-t, c'est que d lɛiqab n Ṛebbi, c'est que relié ar lḥaǧa n ddnub di tudert-nsen, alors que, mi ara nɣer awal n Sidi Ṛebbi, ad naf belli la faiblesse, la chair, neɣ lehlak di lǧessa, mačči mḥettem d ddnub i yellan deffir, ɣas akken yella wanda d ṣṣeḥ. Ih, d tidet, par exemple, llan sɛan le diabète, par exemple, d lwert i t-id-werten seg imawlan-nsen, neɣ ḥaǧa, annect-nni yella. Mais bac ad d-tiniḍ d uɛussu i d-iɣlin fell-as akka-yi, xaṭi. Acu ara d-nini ɣef annect-agi? D leḥkem, iwar ma la t-jujen, ad tḥasbeḍ albaɛḍ, ass-nni deffir. Déjà netta yuḍen meskin, déjà neɣ meskint, déjà teqbel Lmasiḥ, neɣ yeqbel Lmasiḥ, yendem ɣef wayen i yexdem, itub. Donc, ma yella tella tuba, yenda s idammen n Lmasiḥ, ur ẓriɣ acu d-mazal. Normalement, ulac acu d-mazal. Donc, ma yella mazal, ma yella d annect-agi, donc, il y a un problème déjà di leslak n Lmasiḥ. Aṭas i ifehmen, justement, belli Lmasiḥ, mi d-yusa, yusa-d i wakken ad yerregli akk les problèmes n yimdanen, surtout n imasiḥiyen, ad ten-yerregli. Donc, am akken i nekkni nettxemmim, mazal-aɣ ad nidir di lqaɛa-agi. Am akken i Ṛebbi yebɣa-yaɣ ad ndum daki, donc ur nesɛi ara les problèmes. Ur k-neẓra nekkni s imasiḥiyen, nesɛa yiwen usirem. Xas ma yella uḍneɣ, quel que soit akken yebɣu yili waṭṭan-inu, ama héréditaire, ama si lejdud i d-wwiɣ, ama yekcem-iyi, ur ɛniɣ wid i d-isellen, ça peut, yezmer ad ass azekka ad yeɣli deg-i waṭṭan, mais aṭṭan d tafekka. Mačči d axtar i nextar. Mačči d axtar, c'est sûr, exactement. Yeɣli-d, akka i d-nniɣ, ur ɛniɣ wid i d-isellen, ad yeɣli, ad t-mmagreɣ. Lufan ad d-neddem, di lemtel ad d-neddem Bulus, yesɛa aṭṭan, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, almi ar ass-a ur nemtafaq ara acu n waṭṭan i yellan, ma yella waṭṭan. Mais muqel amek i s-yenna, yenna-yas: "Ẓẓulleɣ tlata iberdan i wakken Sidi Ṛebbi ad yessufeɣ ɣef yiri-w aṭṭan-agi i d-yellan d aḥebbas." Yettwali-t d aḥebbas, ula deg ufeccar n lexbar n lxir, donc c'est un handicap. Akka, yenna-yas, yenna-d, acu s-d-yenna Ṛebbi? Ṛṛeḥma-inu tugar ṭṭɛfat-inek. Mais muqel d acu ikemmel Bulus. Yenna-yak, nekki ferḥeɣ ass-a s lexṣaṣ-inu, s ṭṭɛfat-inu, c'est-à-dire s waṭṭan-inu, s la faiblesse-inu. Yenna-yas ferḥeɣ xaṭer deg waṭṭan-inu, di lexṣaṣ-inu, di ṭṭɛfat-inu, i ttwaliɣ d acu? Tagelda n Sidi Ṛebbi d tezmert-is. Amin. Bulus ameqqran, d acu ad d-nini nekkni ass-a? Mi ara nili neḍɛef akkagi, i nettwali lbarakat n Sidi Ṛebbi akken llant. Akka ilaq nekkni s imasiḥiyen ad nebnu, lmeɛna-s ma ara menɛen nekkni s Lmasiḥ, mačči am akken c'est une immunité, ma zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une protection, ad iḥareb fell-i Ṛebbi, ma icebbeɛ Ṛebbi, ayen ttidiren, lqerḥ i ttidiren yemdanen ur numin ara, nezmer ad ten-idir nekkni. Lemgarda gar-aɣ d medden, c'est que nekkni nesɛa Ṛebbi yid-neɣ, akken i t-yesɛa Bulus akked Sidi Ṛebbi. Amin. Donc, d acu ara d-nini ɣef annect-agi, lweqt yettɛedday. Donc, nezmer ad nefk vraiment afud i watmaten, tismatin yesɛan kra n leḥwayeǧ d lehlak neɣ ḥaǧa akkenni. Yaxi mačči d nekkni i yextaren ad nehlak neɣ ad nili akkagi. Donc, ad neṣber kan, u tagelda n Sidi Ṛebbi d tin i ara ɣ-yessiwḍen ɣer lmeqsud-nneɣ, c'est-à-dire tudert n dayem, tin i yesɛan azal, ddunit-agi d aɛedday kan, d lfani, d lfani. Donc, ad nefk afud i watmaten tismatin i yesɛan isteqsiyen akkagi, tzemrem ad ɣ-d-tarum i wakken ad tseqsim vraiment s lqaɛ, ad nsi amek ara d-nǧaweb. U sya ɣer da, ad ken-nini qqimet di lehna u ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa.